Tahun 2011 kita establish chair atas nama Pendeta Stephen Tong di Westminster. 2019年，在威斯敏斯特神学院由唐崇荣教席建立。Tidak sembarangan orang yang Westminster bisa terima namanya diabadikan di Westminster Theological Seminary. 威斯敏斯特神学院并不会随便的接受任何一个人的姓名，永远记录在他们的学院。Saat itu adalah chair yang kedua, sampai hari ini Westminster ada punya 4 chair. 当时是他们历史上的第2个教席，如今他们有4个教席。Tolong ditampilkan pada tanggal 6 September yang lalu, kami menghadiri inaugurasi chair di WTS yang diberikan kali ini kepada Profesor Stephen Coleman. 在上个月，也就是9月6号的时候，我们已经参加了当时由 Stephen Coleman 博士担任这个唐崇荣教席的教授。Sebelum nantinya Pendeta Stephen Tong, kami mohon untuk mendoakan Profesor Stephen Coleman. Kami akan mengundang Profesor Stephen Coleman untuk memberikan secara singkat sedikit sambutan. 我们待会再邀请唐牧师为 Stephen Coleman 教授祷告之前，我们先邀请 Mari kita menyambut Profesor Stephen Coleman. Please help me welcome Stephen Coleman. Well, thank you very much, Dr. Inton, for that introduction. Terima kasih Pendeta Benyamin untuk pendahuluan itu. And for that background to this important chair at Westminster Theological Seminary. Sebagai latar belakang dari kursi yang penting ini dalam Westminster Theological Seminary, I want to begin by expressing what a tremendous privilege it is for me to hold this chair. saya yang pertama-tama menyatakan adalah suatu hak istimewa yang luar biasa bagi saya untuk memegang kursi ini. I really don't feel like I have the words to express the depth of my gratitude. Saya tidak punya kata-kata untuk bisa mengungkapkan ucapan syukur saya. But I will try. Tapi saya akan mencobanya. Not only is an endowed chair in and of itself an honor, Bukan saja pemberian kursi itu sebuah kehormatan, but I have received a double honor. tetapi saya sudah menerima dua kali lipat kehormatan. I have received an endowed chair Saya menerima kursi yang kemudian diberikan itu. that is named after the Reverend Dr. Stephen Tong. Kursi yang dinamai dengan nama Pendeta Dr. Stephen Tong. And this is truly humbling. Dan ini sungguh sangat merendahkan hati saya. Because, as you know, Dr. Tong is known throughout the world for his faithfulness to Christ. Karena seperti yang Anda tahu, Dr. Tong itu dikenal di seluruh dunia untuk kesetiaannya kepada Kristus. And for his commitment to the Word of God. Dan komitmennya kepada firman Tuhan. You know this here. Anda bisa melihatnya di sini. And we know this halfway around the world. Dan kami dari belahan dunia yang lain pun mengetahui hal ini. We have students studying at Westminster Theological Seminary because of the ministry of Dr. Stephen Tong. Kami punya banyak mahasiswa di Westminster yang belajar di sana oleh karena pelayanan Pendeta Stephen Tong. Just this last semester, I had a young man sitting in my prayer group. Seperti semester yang lalu, saya ada seorang anak muda yang ikut kebaktian doa saya. And I asked him, how did you get to Westminster Theological Seminary? Dan saya tanya kepada dia, kenapa kamu bisa sampai belajar di Westminster? And he said, I became a Christian and felt called to the ministry when I was 13 years old, listening to Reverend Tong on the radio. Dia mengatakan, saya menjadi orang Kristen dan merasa dipanggil masuk dalam pelayanan ketika saya berumur 13 tahun mendengarkan khotbah Pendeta Stephen Tong di radio. This is Dr. Tong's life and Dr. Tong's legacy. Ini adalah kehidupan dan warisan dari Pendeta Stephen Tong. And it is a tremendous privilege for me to hold a chair named after Dr. Tong. Dan adalah sebuah kehormatan yang luar biasa bagi saya untuk memegang kursi yang dinamai dengan nama Pendeta Stephen Tong. And so I want to express my thanks to Dr. Tong for making this chair possible. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Pendeta Stephen Tong untuk membuat hal seperti ini memungkinkan. And for thinking that I might possibly be a good fit for it. Dan saya juga berpikir apakah saya cocok untuk memegang hal ini. I would humbly ask you all to join me in this prayer. Maka saya dengan rendah hati ingin mengundang saudara untuk sama-sama mendoakan hal ini. Please pray that my tenure in this chair would honor the life and the legacy of Dr. Stephen Tong.
Tolong doakan supaya dalam masa saya memegang kursi ini, saya bisa melakukan hal ini dengan menghormati pelayanan dan kehidupan beliau. Pray that I would instill in my students the same love for God's Word. Doakan supaya saya bisa juga memberikan kepada murid-murid saya rasa cinta kepada firman Tuhan yang sama. And the same love for the doctrines of grace Dan rasa cinta yang sama terhadap doktrin anugerah that have animated Dr. Tong's ministry throughout his life. yang sudah menggerakkan pelayanan Pendeta Stephen Tong dalam masa hidupnya. And even more, Dan terlebih lagi, pray that I would instill in my students a love for Christ. doakan supaya saya bisa menanamkan rasa cinta dalam diri murid-murid saya, cinta kepada Kristus. The Christ who stands at the center of the Word Kristus yang menjadi pusat dari firman Tuhan, and that has stood at the center of Dr. Tong's ministry yang juga menjadi pusat dalam pelayanan Pendeta Stephen Tong all these many years. selama bertahun-tahun ini. May God be pleased to answer this prayer. Thank you very much. Kiranya Tuhan berkenan menjawab doa ini. Terima kasih. Pimpin seperti ini. I feel I do not deserve this, but because only by God's grace. Seorang yang umur 3 sudah kematian ayah. A person who has lost his father at 3 years old, Seorang yang tidak pernah belajar teologi di luar negeri. never studied theology abroad. Bagaimana bisa menjadi orang yang bawa banyak orang di Tiongkok pergi belajar di Westminster? How is it possible to bring many Chinese people to study at Westminster? Bagaimana bisa menggerakkan sampai Westminster MOU dengan kita di Jakarta? How is it possible that Westminster have an MOU with us in Jakarta? Bagaimana sampai ada nama Stephen Tong mempunyai profesor seat di dalam Westminster Theological Seminary? How is it possible that they have the theological seat at Westminster Theological Seminary named after my name? Bagaimana kita mempunyai seorang profesor yang begitu indah, yang begitu pandai menjadi profesor di dalam Westminster Seminary dengan nama di bawah Stephen Tong yang sangat hina ini? How is it possible to have a great professor in Westminster to hold the chair of my name? Tetapi sebagai orang tua, saya mendoakan Westminster, mendoakan Stephen Coleman. But I would like to pray a prayer for Westminster and also for Professor Coleman. Mari kita berdoa. Let us pray. Tuhan, kami berdoa Oh Lord, we untuk pray saudara kami yang kekasih Stephen Coleman. for our beloved brother Stephen Coleman. Engkau telah memanggil dia, You have called him. Engkau telah mengurapi dia, You have anointed him. Engkau telah mendidik dia You have trained him menjadi seorang profesor yang mengajar teologi kepada banyak anak muda di Amerika. to be a professor who teach theology to a lot of young people in the United States. Kami berdoa kiranya urapan dari Roh Kudus berada di atas hidup dia, We pray that the anointment of the Holy Spirit be upon his life. dan keindahan, kekayaan, kuasa daripada Injil Yesus Kristus menaungi dan memberikan kepada bijaksana kepada dia. And let the beauty, the abundance, and the power of the gospel be give wisdom to him. Sehingga Stephen Coleman boleh dipakai menjadi hamba Tuhan yang menguraikan firman, mendidik pemuda-pemudi menjadi berkat bagi negara Amerika. That you may use Stephen Coleman to be your servant to teach the word of God to many young people in the United States. Kiranya melalui kuliahnya banyak anak muda di Westminster Theological Seminary dapat berkat dan dididik menjadi hamba Tuhan yang sangat berguna. May through his lectures, a lot of young people at Westminster be trained to be a good servant of God. Urapilah hambamu ini, Anoint your servant. urapilah pengajarannya, Anoint his teaching. urapli juga pelayanan dia. Anoint his ministry. Seumur hidup menjadi hamba Tuhan yang setia, So that in his whole life to be the faithful servant of God. sampai berjumpa dengan Kristus yang akan datang kembali. Until he see Christ will come again. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus Christ we pray. Amin. Amen. God bless you, anoint you, and send you to be the faithful servant of me. Thank you. God bless you. Yeah.